Iperiod nje na life orientation mfethu. Akekho nje uMiss Tyler. Angesibuze kuwe wena. Amnandi bafethu ngokube kufanele basicelebrate ungafundiswa namhlanje ninani libele kukulwa. Anizofunda kutsho abantu. Baluthi anizofunda. Anyavuya yini? Ngathi nika 12 man gqiba nidlale. Hayi bani. Ngicakise. Hayi bombethe kwenzeka ntoni ngoku akekho nje umizweni lo. Engekho xa ingekho yo. Hey ntombazana, aman, hayi. Khawulezisani bethunani incwadi yesiXhosa page 70. Funde pha omnye wena. Shini hayibo madoda page 70 njani nami sijeke kodwa ndimo lapha. Kuwo lapha. Amana ndikuva Mr. Hlubi. Uthi kutheni? Unendlebe kaloku Miss Jackie bekufanele ba uyandiva mani ngizawuphinda into enye ngoku ndithi ndimo lapha. Ebethuna nethi period intoni apha kwa 12C ngoku. LO period mem namhlanje ndumiss welo Miss Tyler lo akekho so asifundi ke itsho. Ndizovala lo gap kaloku ndilapha nje. Uciva ndizothina apha Mr. Hlubi. Ndizovala lo gap yongafundi. Madam sifuna uphumla manje. Sifuna uphumla. Uyabona ke ngixa ingekho kwakho ithi ukuthi sifree. Siyarelaxa. Kan ikhuphe incwadi ye-business studies man. Kan ikhuphe incwadi ye-business studies. Ngokho. Mr. Hlubi, awukwazi lo mntana sekhaya uthi makukhutshwe incwadi into ethile, ndithema bafutshile ku page 70. Ufike ndilapha. Awukwazi uyenza tu loo nto leyo mntana sekhaya. Uyandiqoba ngokunqoba amandla. Uyandigxalaba apha emagxeni. Miss Jackie, sesikaloku ayo yakho nawe le period. Kutheni ngokuyiclaim manje? Anditsho kaloku uba yeyam le period. Ukhe wandiva mna ndisithi yeyam le period. Ceba mayithathwa ngumem kaloku i-period. Phoxa wena. Jonga izipek sezingamagungqu nje apha. Ndakukuphoxa. Sizondaba mna nawe. Ndim lo watishari nezipek sezingamagungqu. Yho? Laba ngathi ndirongo ke xa ndiphinda mna ndisithi akukhathalwa apha bethunani. Bona nje andiyindawo apha ndizozinza ndizawuzinza. Ndikwandawo. Mr. Hlubi ithatha i-period se. Ithathwa ngubani? Chetha utyiwe ke mntana wasekhaya soziyibonele isenzeka into. Funa uqindizela. Yeah boy, ndishota ke popcorns qhaza kubuye ifilm. Because what is this? So uthandazo bethunani kula page 70 ubulala cannot operate without hayibo. So now uthatha nababili ngexesha linye sisimamelo uphi siyeke uphi. Yo, anya confuse amadela. Angithi ngiphume ke mna kanjani lento yenzeka apha. Ngathi ndinozawulandela. Benza kuphuma phandle kwamna kanti into ngokule. Miss Jackie sisi ndizotitsha mani apha. Ndizotitsha apha ndizofundisa. Oh. Caba uMiss Jackie ngizophupha. Jonga Mr. Hlubi ungalibali ba kaloku I am the deputy principal apha. Yabona ingathi ayilibala leyo. So I must remind you. Ukuba nalapha kaloku kulikhalisa besicathulo. Utheni ngathi nje lento uyilibele. Into yokuba ube yi-deputy principal Miss Jackie mani izokwenzani kulento? Izokwenzani kulento? Izokwenzani? I have an authority. Ajo. Uba ndikuva kahle bawundilungisa ke nabo. Ingathi uthi deputy not main principal. Andithi. Udabaleke izindala zombini kwethini. Uzawubona eshiyekileyo. Yini? Yazi into ulungile Miss Jackie. Mabayifeli i-business studies abantwana. Abantwana mabayihuqe i-business studies. But into i-Department of Education bayingabuzi apha kubo. Bayiqonde straight away. Andithi bana izi-emails zakho, zonke ii-contacts zakho, mababuze wena ke xa beyifeyile abantwana i-business studies. Bangaqondi apha kubo. Andizophendula nix mna. Ungandibizi uba wena e-ofisini uthi mandizokulamla into engayaziyo uba kutheni unganivumeli ititsha. Ndabagqibela nini abantwana? Ndabagqibela kujala abantwana apha. Inguwe ongenayo ngalo miss ufikayo. But mna ndifumana ithuba. It's fine. Fine, Mr. Hlubi. Fundisa.
Kaloku into endibakubalize apha mna abantwana ndabagqibela kudala wena uyabafumana xesha elinintsi but it's fine ndiyaxolisa ungafundisa nilumkele ufeyila nina 12C ningathi khange nditsho lo nifuna ufundiswa ngubani nina 12C thini into yenu nikweliphi icala asifuni nina sifuna i-free period madam can't speak man awathetha mani wena mem ndive kakuhle mani mem uthandwa ndim mem endimhloniphayo mem this is free period madam so asifundi kutheni le nto usithi si endaweni yoba ube wethu okanye uphume phandle njengowanelisa no kaloku mem uyabona xa ndiphuma phandle uphakathi wena ukhona izawuba ngathi andinambeko madam yazi ndiyanisizela manina mamelana apha 12C andithi nina andifuna ufunda ndifuna nishwankathele la page eza page zonke phofu from 70 to 95 ibona uba kushwankathela zinto ezincane madam thank you for featuring me thank you for this period yabona ke hayi akukho kwento bengiyifuna asimamelaneni imoto umayimile ayikhongotwa nazizinja awunazizinja yabona ngifuna nithi awunazizinja andiyifuni le nto leyo ndifuna nithi awunazizinja Nemfeyila, mfusami se-breaking fashion.